O ehara i te mea ko te mate hinengaro anake, kei te pā kino anōtia ā tātou whānau e te mahi tūkino, te tāhae, ā, he tokomaha tonu e mauheretia ana. Ko te tikanga ko Whānau Ora tētahi kaupapa hei hāpai ake i ngā whānau Māori. Engari hei tā ētahi o aua kaimahi, e riro kē ana ngā moni taunaki i ngā ratonga tauiwi. Āe, kei te tika tērā kōrero. Kua rongo atu te Poari Arohaehae i te kaupapa o Whānau Ora i ngā amuamu me ngā painga o tēnei kaupapa o te Whānau Ora. Anō hoki ki roto i ngā wiki tata ake nei ka puta mai te ripoata, ko reira wētahi kōrero ka taea e mātou te whakatikatika i ngā mahi ki roto i taua mahi e pā ana ki a Whānau Ora. Nō reira, āe, he maha ngā raruraru e pā kino nei ki a tāua te Māori, hoi nō e harikoa ana ahau, e mahia nei mātou, e whakarārangi nei ngā rakiraki, me kī, ka taea e tātou katoa te patu i ēnei ngāngara nui, āe, ko Whānau Ora tētahi huarahi ka taea. Nā reira, ka whakapiki ake pea ngā pūtea mā ngā ratonga Māori nei e kaha ana ki te hāpai ake i ngā whānau Māori e pā kino nei ia i ngā momo mate. Koina te harikoa i te tahua pūtea i te Mei kua pahure ake nei, i mea mai te Minita Tahua Pūtea, ā, ko te, ko te tahua pūtea a te tau e tū mai nei, ā, e mea nei, ā, ko te wellbeing budget, nē. Nō reira, ko reira mātou, ā, e kite atu ai i tētahi huarahi ka whai oranga, ka whai ora anō tāua te Māori. He ripoata tāhau, ā, hei arotake i te kaupapa nei, āhea ka puta mai ngā māramatanga, ā, mō taua ripoata rā? Ā, ki roto i ngā wiki tata ake nei, ā, ā, i te tīmatanga o te Noema ka puta mai ngā ripoata ki au nei, ā, ko atu i tēnā, nā, ka, ka puta atu te ripoata ki te katoa, ā, hei wetewete, hei āta kōrero.